Ehk et enda tutvustuseks võib-olla nii palju, et nii palju kui ma töötanud olen arstina, olen ma alati töötanud Tallinna lastehaiglas. Mul on tõeliselt vedanud oma töökohaga, ehk et me oleme saanud seal kogu aeg asju ette võtta ja edasi arendada. Ehk et kui ma mõtlesin selle tänase loengu peale, siis hästi tuli tahtmine niimoodi lasta meel uitama ja mõelda natuke edasi ja tagasi ja mõelda selle peale, et miks me üldse teeme laste vaimse tervisekeskuse projekti, millest ma teile rääkima hakkan. Ehk et kuidas see Eestis üldse juhtus. Ehk et mõtleks uitama selliste radade peale, kus on üks väike Eesti riik, kus mõnel kohal on hästi vedanud inimestel, on olemas meeskonnad, kes on omavahel hästi seotud, tiimiliikmed on kõik olemas, neil on isegi varustus olemas ja siis on tükk tühja maad. Ei näe, kus see teine tiim on, ei tea, millega nemad seal tegelevad ja on väga palju piirkondi, kus ei ole ühtegi lastepsühiaatrit, ei ole lastepsühiaatrilist meeskonda, aga küll on palju inimesi, kellel veel on lapsi ja kes tahaks oma lastele abi saada. Ja ma ei saa öelda, et lastepsühiaatrid ei teaks, kuhu minna või mis oleks nende kurss, aga see probleem, et neid meeskondi peaks olema võrdsemalt, vaatamata Eesti väiksusele, on meil kohti, kus meid ei ole, hädavajateni peaks jõudma ja selle tõttu sai see projekt ellu viidud. Ja kuidas see meil õnnestus, sellest ma räägin teile täna. Ehk et taustaks võiks nii palju öelda, et ega me ju tegelikuses ei tea, kui palju meil täpselt psüühikahäiretega lapsi Eestis on. Me võime ainult uskuda, et meie riik ei erine teistest arenenud riikides, kus epidemioloogilised reeglid kehtivad. Me võime fantaseerida, et meie lastest 10-20% on samamoodi vaimse tervise probleemidega nii ja nagu on teistes ühiskondades. Kui palju neid täpselt on, kas neid on 52 000 või on 30 000, seda me ju tegelikult ei tea. Loodame, et saame varsti teada, kui me sellised uuringud hakkame läbi viima. Küll on üsna selge, et aastatega ei ole oluliselt muutunud laste esmasjuhtude määr, ehk et psühiaatrilised esmasjuhud alaealiste hulgas on üsna stabiilselt kõrged, natukene heaolu aastat võtsid hoogu alla, peale majandusliku mõõna hakkas kohe tõusma trend, ehk et ta sisuliselt ei ole oluliselt muutunud. Ja nii nagu Anu teile ütles, laste elu on hästi seotud vanemate eluga, kõik see, mis museldab meid vanematena, see annab meie laste peal mitmekordselt tagasi pilti, ehk et päris ma arvan, et augud sinna aastatele 2000 või tõus aastale 2009 alates päris juhuslikult ei sattunud. Ja kurb on see, et tegelikuses kõikides vanusegruppides on need trendid suht stabiilsed. Arstid arv ei ole aastatega oluliselt suurenud, ehk et siin ei ole taga seda, et kuskilt oleks tulnud optimistlik seltskond lastepsühiaatrid, kes on lihtsalt esmasjuhte rohkem menetlema hakkanud. Ikka see sama suurusjärgus 20-30 elujõulist kolleegi tegutsemas. Ehk et seda toredam oli see, kui lõpuks aastal 2013 oli üsna selge, et me saame oma laste vaimse tervise projektidega peale hakata, ehk et see on osa rahvatervise programmist, mida veab Sotsiaalministeerium. Eesmärkiks on inimeste elukvaliteeti parandada ja miks see algas on see, et Norra riik otsustas meid aidata ja mitte väga tagasihoidlikul moel, vaid suisa päris kenasti, ehk et me oleme saanud laste aitamiseks päris suure toetuse. See ei ole kõik ainult laste vaimse tervise keskuste jaoks, siin on ka teised programmid käivitatud, ehk et lisaks regionaalsetele vaimse tervise keskustele on väga palju toetavaid arenguid, mis eelkõige on siiski vaimse tervise häiretega laste huvides, ehk et rehabilitatsiooniteenuse kontseptsiooni läbimõtlemine ja mis mulle eriti meeldib, on integreeritud teenuste kontseptsiooni loomine, mis paar nädalat tagasi ka avalikkuse ette tuli, mis peaks natukene leevendama seda kaost, kus hätta sattunud laps jääb abiandjate vahele ja raviplaanid või rehabilitatsiooniplaanid katkevad. Regionaalsete vaimse tervise keskuste projekt ja loogika on tegelikuses väga lihtne. Et kui kuskil on hästi, siia kuskil ei ole nii hästi, siis võiks tekida mingisugunegi võrdsus, võiksid tekida kohad, kus vähegi jääb pidama eriala tase ja võimalus lapsi aidata, aga samas ka tekiks kompetentsikeskus, kus inimesed saavad ise ennast edasi arendada, saavad oma diagnostilisi materjale täiendada ja oma teadmisi stabiilselt täiendada. Ehk et
Seda vist Eestis teavad kõik, et Tallinnas ja Tartus on suhteliselt lihtsam elada, ka lastel on seal suhteliselt lihtsam elada, kuna vanemad on rohkem tööd, aga on väga palju piirkondi, näiteks Ida-Viru, kus praktiliselt lastevaimse tervise abi ei puudu, või ka väiksemad regioonid, kus tegelikkuses ei ole abi kätte saada. Ehk et selle tõttu sai siuke lihtne loogika mõeldud välja, ehk et Tallinnas hakkas projekti vedama Tallinna lastehaigla, kes seda aastaid üritas saavutada Lõuna-Eestis Tartu Ülikooli kliinikum. Ja eriti tore selle projekti arengu käigus oli see, et Tartu Ülikooli kliinikum võttis oma vastutusele koostöös Põhja-Tallinna Põhja-Eesti regionaalhaigla psühhilastepsühhiaatritega ka aidata Ida-Viru olukord järgi. Ja väike Pärnu haigla teeb praegu meeletult head tööd, tõsist spurti, et saavutada siis neljandas piirkonnas koostöös Viljandi haiglaga, Viljandi lastepsühhiaatritega mingisugunegi stabiilsus ja tasakaal. Lihtne see loomulikult ei ole. Ehk et programmi tegevused eelkõige on kahes suunas, ehk et kuidas arendada teenuseid juurde, tekitada neid, mida veel ei ole, ehk et oleks ambulatoorsed teenused kätte saadavad. Ja laste abis eriti oluline psühhoteraapia, aga ka mobiilne abi, ehk et on lapsi, kes on nii kaua olnud ilma abita, et nad ei tule enam kodudest välja, ehk et kuidas jõuda nendeli, on olnud näiteks Tallinnas hästi oluline väljakutse. Aga ka see, et teha ära lastepsühhiaatri jaoks oluline arenguhüppe spetsialiseerumine, ehk et meie erinevad vanusegrupid ei sobi omavahel kokku, näiteks statsionaarses ravis oleks üsna mõistlik, et väikelastel on oma osakonnad, noorukitel eraldi osakonnad ja siis on meil ka sellised väga spetsiaalsed sihtgrupid nagu näiteks söömishäiretega noorukid, ehk et nende abi välja arendada. Aga selleks, et motiveerida inimesi, Eesti arstidena ma arvan, et te kõik teate, mis meie elu on, ehk et tööd on palju ja ülekoormus on suur. Arstid on selline imelik liik inimesi, keda õppimine enamasti rõõmsaks teeb. Ja selle peale sai ka panus tehtud, et kogu selle ületöötamise tasakaalustamiseks võiks siiski olla motivaatoriks võimaluse õppida ja areneda, mis on minu meelest olnud väga hea ja arukas otsus selle projekti tegevuse juures. Ehk et arendada oma teadmisi, arendada oma meeskonna liikmete teadmisi. Hästi oluline just selle integreeritud teenuste ja integreeritud moel abi andmise kontekstis on meie jaoks võrgustiku töö, ehk et me sisuliselt tegime plaani, kuidas veelgi süsteemsemalt aidata kaasa endaga koostööle endale järgi mõnikord, mis seal salata hariduse ja lastekaitse spetsialiste, aga ka teisi kolleegi, kes lastega kokku puutuvad läbi selle, et me pakume neile nüüd palju enam nõustamisvõimalust, ehk et mitte sellist uummäärast imaginaarset arutelu, vaid väga praktilist reaalsete patsientide põhist arutelu, kus väga tihti muidugi tuleb teemaks ka spetsialistide enda seisund, ehk et väga tihti lastepsühhiaatrid koos endaga töötavate psühholoogidega tegelikuses rehabiliteerivad meie väsinud õpetajaid ja lastekaitsetöötajaid. Ja väga palju me peame oluliseks ennetustegevusele pühendumist, ehk et ka sellised lihtsad asjad, et inimesed üldse teaksid, kuhu abi järgi pöörduda, see on hämmastav. Meil on väga palju inimesi, kes ei tea, et Eestis on lastele arstiabi tasuta. Inimesed ei tea, millega võib pöörduda, kuhu pöörduda ja mis üldse kelleski, mida arvata. Ehk et seda põldu võib kündama, ma arvan, veel lähimad 10 aastat. Ja kindlasti vanematele tugigruppid, vanemate haridusgruppid, ehk et päästa ennast ise, reegel elus toimib hästi ja õnneks lapsevanemad on ka väga huvitatud selles koostööd, ehk et nad on ise nõus oma laste pärast asju juurde õppima, et saada teada, kuidas ise last aidata. Ehk et need on üksed olulisemad asjad, mida me üsna ruttu käivitasime. Kõikides projekti partneritega koostöös on kvaliteedi hindamine, mis on spetsiaalselt siis lastepsühhiaatri teenuste hindamiseks. Praegu oleme sellises faasis, et Tartu, Tallinn läbivad statsionaarse abi kvaliteedi hindamist ja Pärnu ambulatoorse abi kvaliteedi hindamist. See on inglise kogemusest lähtuv metoodika, kus siis on väga oluliseks osaks enesehindamine ja ka välishindamine, ehk et näiteks Tallinna lastehaigla välishindamine toimub järgmise nädala reedel. Saab olema väga põnev protsess. Seal kindlasti küsitletakse patsiente, küsitletakse vanemaid. Me oleme täitnud ennem enda töökohta ise eneseanalüüsi ja siis me hakkame seda koos analüüsima. Ja saame ilmselt siis väga põnevat tagasisidet.
Ehk et see ei ole lihtsalt üks mõõde, mida siin hinnatakse, vaid see on väga, väga oluline kogu komplekt, kus algab patsiendi keskkonna loomine keskkonnast. Sellest alates, kas ukse silt on tuvastatav, kas inimene saab aru, kus teda oodatakse, kuni selleni, millisel moel talle infot antakse. Ehk et hästi oluline raviprotsessis, kus ravimitel on oluliselt väiksem osakaal, on see, et kuidas on suhe, kuidas sind vastu võetakse, kuidas sinuga käitutakse, kui palju on sinu jaoks aitajaid. Kui struktureeritud see abi on ja samamoodi, nagu Anugi ütles, ehk et kuidas me patsiendi õigused ja turvalisuse tagame, ehk et kõik sellisel väga põhimõttelisel moel läbi komponeeritud. Ehk et mis on olnud hästi oluline ja võib-olla isegi tõsiselt raske areng on vaimse tervise kabinetide avamine Lõuna-Eestis ja Ida-Virumaal, mida Tartu Ülikooli lastekliiniku või lastepsühiaatrid on tõeliselt ennast ületades teinud. Ehk ma tõsiselt mõtlesin, kuidas leida siia pilti Inna Lindres, kes tõstab vähemalt 5 elementi õhku. See on olnud raske töö viia sellisesse kohta, kus ennem ei ole harjumust, et on olemas lastepsühiaatriline meeskond kõikide oma liikmetega leida sinna kohalikud spetsialistid, panna nad tööle ja motiveerida neid töötama. Ehk et see on kindlasti üks areng, mida peab Eestis jätkuvalt toetama. Ehk et Ida-Viru laste olukord on, ma arvan, praegu kindlasti üks keerulisemaid. Eriti kui mõelda, et täiskasvanute tervisuuringus oli Ida-Virumaal elamine depressiooni riskiteguriks. Üldjuhul piirkond ei tule kunagi depressiooni riskitegurina välja. Eestis on olemas maakond, kus see nii tuleb, mis on, räägib sellest, et see asi on päris tõsine. Ja keegi teist ilmselt ei alahinda vanema depressiooni tähtsust lapse tervisele. Ehk et kabinetil läksid tööle mürinal. Ida-Viru keskhaigla juures, Narva haigla juures ja Lõuna-Eestis avatud kabinetid, kõik on väga hästi käivitunud ja inimeste huvi on pigem selles suunas, et peaks otsima spetsialiste juurde, näiteks vaimse tervise õde. Kui mõelda selle peale, et mismoodi me edasi areneme, ehk et me oleme praegu projekti perioodi viimases kolmandikus ja tegeleme väga palju jätkusuutlikuse plaanidega, siis need tärnid siin, need punased tärnid on need kohad, kus praegu on keskused tegutsemas. Sinised on need kohad, kuhu me võiksime kaaluda, et peaks midagi kindlalt juurde tulema. Kohad, mille juures ma kindlasti ei kaaluks ja ei tahaks ka, et väga kaaluma hakatakse, on Ida-Viru arengud. Ehk et kui siia kand maha ei jää ja elu püsima ei jää vaimse tervis osas, siis piirkond on ühiskonna turvalisuse mõttes tõsiselt suur risk. Ehk et teisi asju võib arutada, aga selle koha pealt ma arvan, et ei oleks mõistlik väga järgi anda. Ehk et kui vaadata, kus meil lapsed elavad, siis loomulikult nad elavad enamik eestlasi koolin Harjumaal ära, aga ja võiks mõelda, et seal on kõige rohkem abi vaja. Loomulikult ongi. Kui on inimesi palju, on ka probleeme palju, aga seda tuleb vaadata ka selles kontekstis, et milline on elukvaliteet. Ehk et kui seda vaadata, mis moodi meil laste prognoositavad eluaastad ja elukvaliteet hakkab olema, siis siin tulevad juba sellised huvitavad parameetrid juurde. Ehk et tervena elada jäänud aastaid vaadates võiks fantaseerida, et huvitav, miks mõnes piirkonnas on võimalik kaua elada, aga üsna haigena ja kuidas nad siis seal hakkama saavad. No Ida-Viru fenomen leiab siin slaidil kindlasti kinnitust. Lõuna-Eesti paistab ka välja tegelikkuses sellega, et vaatamata sellele, et elada õnnestub, on see elu üsna tervisest räsitud. Need on praegu 2-3-aastased lapsed, kelle elu tulevik on siia teile välja joonistatud. Ehk et selle tõttu, ma arvan, meil on siin lähikuudel päris palju vaja mõelda, et kuidas see stabiilne ja võrdne regionaalne areng lastepsühiaatrilises abis tagada. Kui ma nüüd natukene räägin sellest, mis me Tallinnas teeme, kuna me oleme üks mahukamad projekte selles Norra ja Eesti suures ühistöös, siis loomulikult ei saabunud see lihtsalt aastal 2013. Me hakkasime, et selleks vaeva nägema aastal 2003. See on nagu väga mitme inimese tõsiselt sitke töö olnud, kus kindlasti on oma roll olnud doktor Merike Martinsonil. Ja siis võiks öelda ka, et alates Hanno Pevkurist sotsiaalministrina on meid toetanud ka kõik sotsiaalministrid, ehk et tegelikkuses
aastast kuskil 2011 on tekkinud ka see arusaamine, et see, mida me soovime, ei ole mingi lihtsalt niisama kapriis, vaid et see on põhjendatud ja praegu oleme ka tõesti need aastad saanud väga palju toetust ja mõistmist oma soovides, ehk et ei ole olnud enam väga keeruline oma soove põhjendada. Ehk et meie eesmärgid on täpselt samasugused nagu kogu projekti eesmärgid, võib-olla selle erisusega, et meie oleme erandlik projekt, kes said endale võimaluse ehitada ka uus lastepsühiaatria keskus, ehk et Tallinna Vaimse Tervise keskuse ehitamine on praegu selles faasis, et eeldatavasti see maja saab juunis-juulis valmis. Need on pildid siit eelmisest kuust, ehk et praegu käivad sisetööd ja valmib siis meil ilmselt me saame augustis sinna juba sisse kolima hakata, valmib siis Eesti selline spetsiaalne lastepsühiaatriliste probleemidega laste jaoks ehitatud keskus Tallinna Laste Haigla juurde. Oleme ise väga lootusrikkad ja kõik praegu on kulgenud väga meeldivalt. Ehk et oleme ka vedanud seda projekti, ehk et väga palju on tulnud mõelda selle üle, kuidas seda vaimse tervise keskuse kontseptsiooni elus hoida, milline ta üldse peaks olema, mis on see, mida arstid suudavad kanda, ehk et projekti periood on meid tegelikkuses, ma arvan, et kuni kolmekordse ülekoormuse alla pannud, ehk et me ei ole kuskilt lisaaega saanud, ööpäev on ikka sama pikk, aga motiveerib see, et võib-olla me suudame endale natuke sisukama arengu välja kujundada. Väga palju on meid aidanud rahvusvahelised partnerid, kellest me siin mõned olen välja toonud, aga ka selline sisukas koostöö võrgustiku partneritega teistest erialadest, ehk et alusanalüüs oli selline suur töö kogu selle olukorra kaardistamiseks hariduse sotsiaalhoolekande koos kokkumängust lastevaimse tervise valdkonna tervishoiuspetsialistidega, aga ka sellised lihtsad asjad, mis peaksid olema käivitatud. Kui see ei ole ametlik määruse tasandil kehitestatud saatekiri, siis info vahetamine lapse huvides, see peaks oluliselt korrastuma, ehk et ka selle eelmise blokki lõpus esitatud küsimus, et kas me info digilukku saadame, see sõltub erialast või haiglas, kus seda tehakse. Laste haigla teeb seda juba, ma olen 5 aastat, aga tõepoolest ehk, et selleks, et last sisulisemalt aidata, on tihti see raviplaan, mida me koostus vanematega koostame ja teiste spetsialistidega, et see on see üks oluline infovahetuskoht, ehk et see sisulise info liikumine, millised on ootused meile, et nad oleks korrektselt saatekirjal kajastunud, seal olgas ka mitte ainult teise arsti ootused meile, vaid ka näiteks teise valdkonna ootused, ehk et sotsiaalhoolekande ootusi väga hästi raamistab see, kui nad on täitnud ära saatekirja meile, ehk et see kaasnev info, mida lapse kohta on vaja teada, on meile hästi oluline. Ehk et selle tõttu sellised asjad peaksid meil püsima jääma. Siis millega Tallinna lastehaiglas me oleme eraldi tegelenud koostas laste tervise osakonnaga sotsiaalministeeriumist, on laste väärkohtlemise diagnostilise süsteemi arendamine, mis sellel kevadel näitab selliseid esimesi materialiseerumise märke, ehk me oleme saavutanud sellise Eesti praktikutele asjaliku taseme, kus me läbirääkimiste koht on. Eesmärk on kõigil üks, ehk et lasked on väärkoheldud, eriti seksuaalsed, et kogu see protsess oleks talle võimalikult vähe kahjustav ja et kõik uurimiseks vajalikud andmed saaksid võimalikult vähe last häirides kogutud. Üks asi, millega me oleme tegelenud nii Tartus kui Tallinnas, on mobiilse lastepsühiaatrilise abi arendamine. Kas kriisisekkumistena või koduravina, mis on psühiaatrias tegelikuses üsna levinud praktika Skandinaavias, kõikide Skandinaavia riikides toimub näiteks pereteraapiat või ka lihtsamalt tasemel abi kodus andmine. Väga tihti teevad seda vaimse tervise õed. Meie meeskond on koostöös Oslo Ülikooli kliinikumiga väga palju arenenud edasi ja praegu jätkab selle sama suuna arendamisega. Ja mis on, ma tõin siia välja, aga mis mulle eriti meeldib, on meie õdede aktiviseerunud elu, ehk et kõikide keskuste õed osalevad ühisseminaaridel, mida alguses käivitasid arstid ja nüüd nad on kenasti seal ise üle võtnud. Eesmärgiks on see, et inimesed täiendaksid oma teadmisi ja tekiksid sarnased arusaamad patsientide aitamiseks üle Eesti. Praegu me oleme selles protsessis, kus me
Koostöös Sotsiaalministeeriumiga Ivi Normeti toetaval juhtimisel veame siis meie tulevikuplaanide arutelu, ehk et kuidas säilitada jätkusuutlikkus, ehk et arutleme ühise standardi loomisele, mis puudutab tegelikkuses meditsiini laiemalt, mida me ootame esmatasandilt, see ja haridused sotsiaalhoolekandelt selleks, et lastepsühiaatria ei oleks lihtsalt selline sorteerimisjaam, vaid et me saaksime tõsiselt spetsialiseeruda oma murelastele ja enne meid olevad spetsialistid oskaksid lapsi veelgi enam aidata. Ja praegu on see päris lootusandev projekt või protsess. Üks asi, mis on kindlasti oluline, mida lastepsühiaatrid vaikselt sätivad, on lastepsühikahäirete levimusuuringu ettevalmistamine, et jõuda siiski sellesse hetke, et me saaksime öelda, kui palju meil neid häiretega lapsi on ja mis on kaasuvad olulised riskitegurid, millele veel tuleks tähelepanu pöörata. Kui ma mõtlen, mis me Tallinnas veel teeme, siis väga siit suuri erisusi enam välja ei tulegi, ehk et meil on käivitunud praegu väga hästi psühiaatriosakond juba aastast 2001 töötab, praegu teeb tõsist läbivaatust, mis moodi oma tööstiili veelgi tänapäevasemaks saada. Väikelaste psühiaatriosakond arenemas lastepsühiaatriosakonnas suurenemaks sügisel ja söömishäirete osakond, mis veel ei oma maja ega ruume, aga läheb koos teistega edasi laste vaimse tervise keskusesse. Projektiperioodil on hästi oluliseks osutunud konsultatsioonid nii sidus erialadele, nii nagu ma ütlesin, õpetajatele, lastekodu inimestele, kui ka tegelikus, mis mulle endale meeldib, on perearstide konsulteerimine, ehk et perearsti te jaoks on eraldi meil perearstlastehaigla.ee, kuhu järjest paremini kokku pandud probleemi püstitused saabuvad. Ausatudes on sellel ka miinuskülg, ehk et kõik need mured on nii põhjendatud, et minu ambulatoorne vastuvõtt on sellest meeletult ülekoormatud, aga motiveerib see, et tõesti arstidel on väga hästi probleem sõnastatud ja pöördumised on palju põhjendatumad kui mõnikord, kui inimesed lihtsalt arvavad, et tuleks vaataks, küsiks järgi. Ehk et me saame aidata tõsiselt haigeid lapsi. Ja päris turmiline on jätkuvalt vaimne tervis, et lastehaigla nõuande telefon või meil ja nõuande telefon, mida ma isegi siia praegu ei pannud üles, mis on meie kodulehekülest leitav. Meie õed võtavad seal kõnesi vastu teatud aegadel ja need küsimused peegeldavad jätkuvalt seda, et inimesed ei tea, kuidas on abi meil korraldatud, kust mida küsida võib, kellega mida teha ja mis ajal. Ehk et seal on päris palju ka seda paistab välja, kuidas vanemad ise on hädas, kus täiskasvanute abi on väga vähese kättesaadavusega. Et mõnikord ma olen sunnitud Võde Erlil ütlema, et olen ikka nüüd ühenda ennast telefoni küljest lahti, ehk et ta unustab sinna ennast pikkadeks tundideks. Ta lihtsalt hakkab veel kahju kõikidest, aga veel mitte ise endast, mida ma arvan, ta peaks natukene harjutama. Aga muidugi hädaliste hulk on suur ja jääb siis loota, et me suudame neid võimalikult hästi aidata. Ehk et kontseptsiooni jätkusuutlikus on praegu igati sõelal, ehk et me oleme sõnastanud asjad, millega me peame tegelema. Millised on meie ootused erinevates keskustes haigekassa lepingumahtude suurenemise osas, millised spetsialiste kindlasti on vaja, et tagada sarnast ja head teenust lastele. Me tahame säilitada teiste erialade konsulteerimise võimekuse ja enda motiveerimiseks kindlasti arendus- ja koolitustegevuse, ehk et enese töö analüüsimine kindlasti aitab meil veelgi enam fokusseerida sellele, mis on oluline ja veelgi püüda hakkama saada, kus ressurssi, inimressurssi on vähe olukorras, et teha siis veelgi targemaid valikuid. Ehk et siin ma võtaks otsad kokku, mind motiveerib minu meeskond ja ma loodan, et teie ümber on ka sellised inimesed, kes teid toetavad ja motiveerivad. Aitäh teile! Kas kellegil on mulle küsimus? Proua siin eesreas, äkki aitate talle mikrofoni. Mina olen Tartu Ülikooli kliinikumi lastehaigla neuroloog. Neuroloogina töötan juba ligi 40 aastat ja viimasel aastal meie
osakonna kontingendi moodustavadki põhiliselt esimese kolme eluaasta arengu probleemiga lapsed. Oma igapäevatöös on meil tekkinud nüüd viimasel ajal niisugused probleemid, et kuna lastepsühiaatri juurde on väga pikad järjekorrad, siis lapsevanemad selleks, et lapsel abi saada, käivad osaühingutes tervisetubades, kust mitte mingisugust infot meile ei liigu. Ja samas on nendest tehtud juba rehabilitatsiooniplaanid, hakatakse puuet taotlema ja siis nõutakse kiirkorras mitte psühhiaatri, vaid neuroloogi konsultatsiooni. Kas selles osas on ka ette näha mingisuguseid muutusi seoses vaimse tervisekeskuse filiaalide rajamisega? Me koordineerime seda praegu juba ainuüksi läbi selle, kuidas me oleme süvenenud vaimse tervise teenuste integreeritud kontseptsiooni, kus see sama kaootiline liikumine siia sinna igalt poolt millegi kokku kollektsioneerimine ja siis väga lühiajalise abi saamine ja väga tihti klammerdumine nende samade tõendite ja kiirete otsuste külge. Ehk et lastepsühiaatrid kannatavad ka selle käes, et meilt tahetakse kiirkorras ja meile läbimõtlemiseks mitte aega andes kõik võimalike otsuseid asjade kohta, mis ei puuduta tihti üldse meie eriala. Ma usun, et ka neuroloogid kannatavad selle sama asja, kes eile Valentin Sandriga rääkisime selle sama teemat, et kas laste neuroloogidel on lootust arenguhäiretega laste laviini meile üle anda mõnevõrra kindlasti, aga ma arvan, et ka see rehabilitatsioonisüsteemi kaos on üks asi, mis peaks ära korrastatud saama. Ehk et ma praegu ikkagi väga lootuslikult vaatan sotsiaalministeeriumi arengute poole, kus inimesed on ikka väga süsteemselt need asjad endale lauale tõstnud ja eri osakondade inimesed tegelevad sellega, et esiteks mitte raisata meie aega tihti mõtetult, aga ka raha mitte raisata ja ammugi mitte lapsi panna kannatama selles kummalises pöörises, kus tegelikkuses vormistatakse pabereid, suunatakse ja sahmitakse ja laps on tihti täpselt samamoodi vales kohas, mõnikord isegi kodusilmad keegi teda arendaks. Et on lootust, aga aja inimelu peale mõeldes ma arvan, et 10-5 aastat. Nii et mõned, mis jõuavad pensionile minna, mõned kannatavad äkki välja.